Қазір ол сіздің алдыңызда бірінші тапқыр. Міне бүгін премьералары көп болды. Бірінші тапқыр башқарылған жырлар көп болды, дейме. Тағында бір премьера Роза Шакирова сөздеріне «Тәуге мәхәббәт» деген жыр жаңғырай. Башқара Татарстанның, Башқырстанның халық артисті Идрис Газеев.
Жатса Абитов сөздеріне Сила. Тарбан достымыз, алқышайыз әлі. Инше фейс, тотарлар. Рахмет сіңа. Мен ирем дуа, ашиқ хатын.